1 июльдаң хазнада ниме ноға паалар ікінҷі хати ӧс парғаннар. Почта тоғынҷыларына тарифтерні ідӧк кӧдірібізерге киліскен. «Хабар» газетаның редакциязы пу сидіктеністі пӧгіп, прайзы пааларны синдіре тоғыс апарған. Амды Москвадағы ӧӧн почта устанызынаң пір чӧпке киліп, газетаның паазын 56 салковайға синдіріп алғаннар. Иң пастағызын газетаның паазын ӧскірчең сала тутхаларға. Мин сағынчам, 700 салковай ол пістің аалда чуртапчаң чоны кізілерге, хайда пос хойнынаң палғалыстығ тоғыс апарчалар, хайдағ-да чалахчызына тоғыс чох. Мин сағынчам, ол пенсионерлерге, тынағдағы кізілерге ол 700 салковай ахча. Аннаңар піс аны тӱзірерге сіреніп, іди итпіскебіс. Пааларны пір синде тутхалар оңдай табыл парған полза, газетаның сығарызына алызығларны кирерге киліскені. Пу чарым чылда пір айда пір хати, пір айда вторниктің номері средаға парыбыс турар. Піс страницалар, полосалар санын хызырбаспыс, сығарыс санын хызыр салғабыс, алты сығарысха. Пір айда пір хати. Пасха неделяларда ідӧк ӱс хатап сых турар. Че мында кӧместе піс паазын тӱзірт полғабыс. Аннаңар пірее туста «Хабар» газета ікі ле хати килзе, ӱрігерге кирек чоғыл. Аның тиражы ідӧк ле 2000-ға чағын сыхча. Чапсых рубрикалар алыспаанохтар. Улумох ікі хати сығарыста газетаның страницалары кӧптел парыбысчалар.